Pol pa dano kunyoni ka gitye ki lokgi mo nyo gin mo mucwero cwinygi ci dong gitingo cwer cwinygi ni dong gireto dong weng i kom kaka man kilwongo ni acholi ni. Wun jo ma wuloko ki nying kaka man ma kilwongo ni acholi ni wugwok lebwu ko wuyub kit ma wuloko kwede i yamo pa muno ni. Lebwu dong tye ka cito marac, wutye ka balo nying kaka, kaka ma kilwongo ni Acholi-ni, kaka ma omyero kiwor atikatika, pien Rubanga ominigi gum, dok ominigi bene ngec, dok ominigi kit mapatpat. Ento kit ma jo ma gingeyo leb Acholi ma kono gupwonyo apwonya pe dong ange gitiyo kwede ki nying kaka-ni eni-ni, winyone dek cito mada. Labolle tye kuman. Cakke kede wa ki i kom lutela, latela ma nongo lwak oyerogi, ka tin cako lokke, lok ma en winyo bucako wacone, me acel winyo ni, Lutwa, amito awacciwu, wan Acholi, wan Acholi kaka mo marac mada, kaka marac atika tika, kaka ni kaka marac atika, Acholi, Acholi kaka mo ma pe gibedo pe matwal, dok Acholi bedo lunyeko, Acholi ki lunyeko, Acholi mo pe mito inen Acholi lawote ka dongo, Acholi wan Acholi, wan Acholi waraco mada, Acholi pe giribbe, Acholi bene pe gimare kulu, Acholi pe pe dong angeyo. Kaka wani acwali we. Lutwo. Acwali we laktar wek inyero. Lutwo wagwoko lebwa, leb ma watiyo kwede pe ber tutwal. An tyen amiti kong ami latin pwony mo manok ki wun jo mogo ka wuloko lok ba. Madok i kom Acholi mo mutimo gin mo marac ma cwero cwinyi, lok macalo itye ka lok i kom latim bal, ento pe icok kaka weng me i Acholi ni jo ma giraco, jo ma pe giwinye, jo ma pe gimaro, lunyeko ki lujogi. Eno-ni pe rwatte. Eh? Amito awac iri ni in ngat ma in iloko leb marac macalo kit eni, nge kit me lok. Acholi naka yang giwaco ni latinni kadi dong rac ma kare ango lok kome pe emoyo woko, lok kom latinni pe emoyo woko. Ci li eni dong papatte tye do wun jo munge leb Acholi. Wan i kare ma wan wadongo ka oduro mo okok ka mo Ce Acholi owinyo ni odur eni tye ka kok loka ca ka ma Acholi tye iye, kadi onongo tye ka camo dek ma ongwinyo kwon ma mito lute dong ebolo kwon-ni ci gware kit ma tye kwede ci kwanyo tonge nyo kwanyo gin mo keken ma kilwenyo kwede me cito ka laro odur ca ma tye ka kok-ki. Ento ka an awinyo ki onyoni kit ma dano balo kwede nying kaka man ma kilwongo ni Acholi-ni, cwero cwinya ma konye pe. Hmm? I kaka weng ma ineno tye i wi lobo-ni, dano gidaa dok nyeko bene tye. Eh? Mogo bene pe giwinye ki luwotgi. Ento pe gimoyo me gini ka maleng kit ma wan dong watye ka moyo can ma dong opoto i paco, kit ma wan watye ka moyone kombeddi-ni. Can mupoto i paco pe omyero omo amoya. Acholi nongo pe tye ki kit eno na wun wutye ka waco ni nonokke mada. Kadi bed mukene dong kombeddi-ni jami ma gitimo dong pe rwatte, bedo calo wun jo muloko leb eno-ni. Ci wayubo kitwa, wayubo kit ma waloko kwede. Ka an otim eni-ni, abalo, atimo gin marac. Ka dong ilworo waco nyiya, twero iwacci, Acholi mogo timgi dong odoko rac. Li enoni winye maber, pien jo mukene pe gubalo, an otim aye abalo. Hmm? Laballe obedo an, waco i Acholi naka yang con ka in latim bal kiwero, iwero i orak nyo i aguma, kigoyo weyo ki nyii. Ento nongo pe kigoyo wer ki nying kaka, pe bene kilwongo nying kaka mo. Ci pingo lawic pe maki ka balo nying kaka ca weng? O Acholi, o Acholi, o Acholi. Nye, in pe kijuki. Cwer cwinyi moni ma tye ni dwoke i kom ngat moni mucwero cwinyi, nyo dwoke i kom ngat ma ineno otimo gin mo marac.